Le petit conte du jour. Il était une fois, et ce n'est pas coutume chez moi, une belle et vénérable princesse qui cherchait sa voie dans l'univers. Elle marchait tout le temps, le long des canaux fleuris de son magnifique palais, qui se situait au bord d'une merveilleuse forêt, sans plus aucun mystère à y résoudre. Et c'est pour cela que maintenant elle observait le ciel étoilé de la pleine lune, en y cherchant la plus belle des planètes à découvrir. Parce que la sienne était sans grâce, toute verte et bleue, avec des teintes noisettes le long des côtes si sauvages de son royaume. Elle aimait les fleurs qui parsemaient son jardin de paix et d'amour non contrit par qui que ce soit, car elle y vivait seule, dans son palais, sans personne avec qui partager ce magnifique ciel étoilé. Elle avait bien 2-3 canards, une vache des Landes, plus sauvage, et un chien, très bien élevé, au saut du lit de la vérité, quand la pâte devait être donnée pour le très bon gâteau. Mais personne pour converser autour des nuits sans nuages, avec la lune comme seule amie au quotidien. Elle cherchait de la vie au-dessus des nuages pour rencontrer ce fameux prince aussi charmant que doux et délicat à son encontre de princesse, douce et sans peur de l'aventure à deux. Elle l'avait cherché partout, entre chaque branche de sa forêt, au goût de déjà-vu, pour maintenant le chercher là-haut, au sommet d'une étoile qui lui dirait « Viens, il est là, il t'attend ». Mais malheureusement, aucune étoile ne lui soufflait telle chose. Juste la peur de tomber morte et éteinte semblait transparaître de ses astres, qui devenaient à la longue aussi insipides que notre princesse, sans prince à aimer. Un jour, elle prit le temps de se regarder dans le miroir, pour y voir ses boucles blondes, sans une seule once de gris ou de mat à déceler, entre ses mèches bien coiffées de toutes parts. Mais comment un prince pourrait-il me trouver, parmi toutes ces mèches bien ordonnées, au milieu du palais qui abrite mes peurs et mes déraisons, se disait-elle, tout en nettoyant machinalement les larmes du quotidien sur son visage rosi par le froid d'un hiver bien triste et prégnant, au milieu de ce château sans vie ni âme à aimer. Elle avait besoin d'amour, de beaucoup d'amour, une sorte d'amour où personne ne serait laissé à l'abandon, ni même son chien, sa vache et ses 2 canards. Il fallait vivre, bon sang. Mais comment faire, si sa destinée de princesse l'avait poussée à vivre ainsi, enfermée à tout jamais dans un palais aussi éblouissant que son aura de déesse? Et oui, notre princesse était la déesse de l'amour, celui qui, inconditionnel, se devrait de suffire à l'humanité. Mais l'amour avait besoin d'amour pour exister, et seule la lune lui en donnait ces temps-ci pour maintenant avoir envie de lumière, de ce fameux soleil qui éclaire la voie du renouveau pour toutes les petites princesses de ce monde, car, qu'elles soient seules ou non, les princesses finissent toujours par épouser leur prince. Mais où se trouvait-il, celui de notre déesse de l'amour? Au fond d'une grotte, à en chercher la sortie, lui aussi, ou encore au sommet d'une montagne, à chercher du regard la véritable princesse qu'elle était maintenant devenue? Car au fond, à force de chercher son prince, elle avait appris comment se forger les connaissances nécessaires à son acte d'amour. Bien oui, comment aimer quelque chose ou quelqu'un sans en connaître sa véritable nature. Elle avait voulu épouser le prince des forêts, tout en lui donnant la main du renouveau printanier. Mais rien n'y fit. Il préféra une fine saison estivale pour retrouver l'âme du cerisier, qui fleurit à la lune du mois des amours céréaliers. Celui qui unit l'arbre et la main du jardinier, pour y planter les graines de la bonne et véritable aventure de vie sylvestre. Et notre princesse n'y connaissait rien à l'amour des fleurs entre elles, ou encore à la folie du vent tapissant de feuilles les sols de la floraison à venir,
dans le futur printemps de la saison à venir également. Il fallait connaître tout sur l'environnement du prince, pour pouvoir ainsi l'aimer de cet amour inconditionnel. Et notre princesse, déesse de l'amour, se prit d'affection pour la petite lune, qui se reflétait sur son étang aux mille et un nénuphars, pour maintenant l'entendre lui dire de quitter son palais, pour aller chercher son prince à la lisière même de cette forêt qu'elle avait bâtie autour d'elle. Va, ma jeune déesse du renouveau amoureux, va, cherche ta paire manquante au creux de ton âme, là où les oiseaux chantent la paix sans chercher la mort du revenant, lorsque la nuit les transforme en amoureux transis du mot espoir, en la vérité même de leur vie à se donner ainsi en partage à tout jamais. Il fallait être sourd pour ne pas entendre la lune ce soir-là, car les forêts se mettent à éclairer le chemin qui mènera la princesse au sortir de son enfermement présent, celui qui la maintient ainsi à l'abri de tout, même de son amour pour elle-même. Il était donc nécessaire que la lune pousse notre déesse de l'amour à sortir de sa réserve, pour qu'enfin le fameux prince tant attendu apparaisse sur sa route de princesse éplorée, à force de l'attendre sans fin. Et il ne fut pas trop long à se manifester auprès de la princesse, car son âme avait enfin senti sa présence autour de son propre château, celui de la famine et de la peur de ne plus rien savoir au sujet de l'amour, et tous ses tenants et ses aboutissants au bout d'une vie à attendre, lui aussi, d'être aimé pour ce qu'il était. Il était donc temps que la lune, aidée du soleil levant, puisse enfin montrer à notre déesse princesse de l'amour que la terre qu'elle foulait en regorgeait assez pour elle aussi. En fin de compte, la princesse rencontra notre prince sur le marché de l'impatience commune au mot amour. Ils auront dû apprendre que l'amour ne vient pas uniquement du cœur, mais également de la folie de l'âme, qui se cherche une raison de vivre à travers tous ceux et celles qu'il aime en retour. Alors voici comment aimer selon notre princesse déesse de l'amour. Il ne faut pas chercher son prince dans le catalogue de la bienséance commune, mais au bout du chemin de la vie commune, celle qui nous réunit à chaque instant, lorsque l'impatience, parfois, fait preuve d'amour, en nous laissant chercher partout, sauf là où se trouve la destinée. Il est donc temps pour notre prince et notre princesse, dont la patience maintenant ouvre les portes du réel, de mettre en avant l'amour, qui jamais ne cesse, lorsque les bonnes portes de la vérité lui donnent tout le loisir d'exister en chacun de nous. Ainsi, le prince et la fameuse princesse purent vivre ce fabuleux conte de fées dont nous rêvons tous, lorsque jamais l'amour ne s'éteint, même pas un instant, pour nous donner la raison essentielle du couple que nous formons avec l'autre, et l'humanité, sans cesse écœurée pourtant par autant d'amour à notre disposition. Voilà le petit conte du jour, celui où la princesse trouve l'amour de sa vie, au travers non seulement de la forêt de nos pensées indélicates à notre sujet, mais également grâce à la lune et son sens de l'intuition, lorsque le soleil lui demande d'éclairer nos pas, lorsque la nuit se fait bien trop noire à la fin. Il est le temps de vous dire au revoir et à demain pour un podcast un peu plus délicat sur l'amour, qui parfois transcende la paix en ce drôle de n'importe quoi actuel, lorsqu'il devient bien trop distant de notre âme et de notre vécu en général.